Friend, welcome back to my YouTube channel. And don marli atum, pini abang neli nanglitum aphan pini avideo abang lalo. Dongka alangsun si nanglitum aphan paklangpo. Lasi don marli atum, non abang nelitum kedam abang bang kethom. Inut abang Samsing lapen inut abang Jutang. Lasi don marli atum, non abang ajirpo atum vangpo. Amat lasi don marli atum avideo nanglang thupo mo, arni sopik amat lasi lang chinglu deng pusi mathalo, lasi koson ne seta nanglang bom dei ha video. Lasi langtha don marli atum, lang achinglu dam ililo. Arve kejang thui ason ma non de tomon, tomon vangjir ma hedi kedut thume hoi kalilo non abang ke, lasi don marli atum nanglang bom tangte. Lasi don marli atum, non abang ke nelitum Dongka Sariali an le-etlo. Apor ke Dongka Sariali pen non abang nelitum lapu arvi nathusi suipo. Rangsina College a-road si dunpo. Lasi don marli atum avideo nanglang thupo mate ho. Lasi don marli atum, ladak abang ke dolong henodak amatsi non abang nelitum gari pen son nangkokpo. Apor ke kengmesi laso dak abang nelitum dam nangkokpo. Lasi don marli atum nanglang non. Alam abang ladak ke halapu dolong bonai voi lang amatsi non abang lapu akaprek lapu bike kacheleng mane ekeng pen lapu kachelat atovar lapu nathu aro akaprek adolong bonai pichu dalo. Si lapu abang ke car lahai abang vanlo, bike pen lapu monit kachelat aphan abang ke chok-i he. Si don marli atum tangte nanglang thupo mate ho. Lasi don marli atum, non nelitum la kedam bom atovar ke la Rangsina College atovar lo. Lasi don marli atum, arve keklo ta kapangchenglo, arve kejang kapangchenglo, amat lasi nelitum abang ta non kesang athai si kachorilo la. Lasi don marli atum, non abang ke arve jang dolo, lasi nelitum kopi tong klem pone chindelo, non abang ke pali ekthedet po non ateng arve jang pulote, lasi don marli atum. Lasi don marli atum, pini abang ke waterfall an pali pulo amat non nelitum abang hem pen nangbarlo amat, atovar kedam ni abang Rangsina College atovar nathu lahelo. Non neli do ke lapen dak ke Rangsina College lo, ladak abang waiting shed lo. Amat non abang nelitum damji pulo amat pali ne dalo, la abang arve jang dut apar tovar abang plaster lahai abang lilang pelo longle si la theplong han he. Lason alongle ya amat chinirpi amat lasi non abang nelitum hadak an pali ne dalo. Amat nanglitum aphan pini nangpaklang abang ke shooting vlog si nangpaklangpo. Mane hala avideo latum nang shoot voi pele he. Amatsi non abang nelitum hadak an pali lo, amat tovar la ajirpo atum chetong lo, amatsi neli nanglitum aphan shooting vlog si nangpaklangpo. Lasi don marli atum tangte avideo le nanglang thupo ho. Lasi don marli atum, non nelitum kedam ke lake, mo pen neli nanglitum aphan nangthan la, ajirpo atum video shoot voi phe. Non neli hadak si dampo, lasi don marli atum nanglitum aphan pini abang neli videos la shooting vlog si nangpaklangpo lapen kosonson si avideo alanglitum kabonai ma lapen kopi avideo ma, lasi non neli nanglitum aphan dak nangpaklang ponpo. Si don marli atum tangte nanglang bom dei ha video le. Si don marli atum, hala ke video shoot bomlo. Amat a-channel kopi channel along tong upload ne neli chindelo, amatsi non nanglitum aphan pini ke waterfall pali ne dalo amat. Lasi don marli atum, hala non aphi ke video shoot bomlo. Avideo amen kopine kopi a-channel along tong upload ne non abang neli chindelo, amatsi nangthan sedat po mo. Alanglitum avideo release lo pulo tangte neli description along link nangpipo, nanglitum langdam iknon lapen ilitum cherap lonang, kadokave ta video share pinonang, lang pinonang lapen. Lasi non neli nanglitum aphan nangpaklangpo dei ho. Lasi don marli atum, lake cameraman lo, alangli ta YouTube channel do. Kardom, neli men, hala YouTube channel men Ejang Videography Gallery hadak semi humri nam iktha, nangtum la shooting vlog semi hadak theklong ikpo. Itum alangli YouTube channel semi itum humri damnang, subscribe lonang, share lonang, cherap nang kadokave ta. Si lapen alangli korte channel aphan semi like, share, comment lapen akenangsot main thing abang ke subscribe an pivek on, lasi alangliphan semi un-an support lonang. Thank you. Si alangliphan semi choro parpiklo, neliphan lason nang alangli viewers atum aphan nangpidun apot alangliphan si choro parpiklo. Si don marli atum, shooting vlogs abang asapso nanglitum aphan nangpaklangpo, pare pini abang waterfall avideo abang nanglitum aphan nangpaklangledetpo dei ho. Si kadokave ta next time. Lasi don marli atum, labangso video abang ke jasemet pet ke la arta kekom pen araki ahormu kecho la, lapuson aphan si alanglitum isi awareness avideo ason si alanglitum semar pon. Si Don marli atum laso tovar ateng an lidet hadak an waterfall along kapale adim abang inghan saide pen tovar bipik pusi pu lasi pini abang arve jang ba tidi amat pini abang pale ne dotpo amat next nanglitum aphan paklang ponsupo lasi. Lasi don marli atum pini avideo abang la-an chotlo lasi next video along le chetong thunang. Lapen thelang dei. Neli 1K subscriber plengdappo lasi nanglitum nangcherap nangchetong tha. 1K subscriber nangpale non lapen ansose nangcherap thubom nang athe nanglitum support kenangsot neli. Si don marli atum, lasi don marli atum pini avideo abang la-an chotlo.